N kethou nunu a cha thashücie, mu a pethaliecie, noe a kelakelieu, Kepenuopfü tsü la, a zhate n khremerü baya zo. N kethou nunu a cha thashücie, Tsali khu 25, 5 hau pie diebo chü di ciezü u kehou khriesarü kemedzüko Junior C Krotho, tsali kehou keseshükezhü hau nu, nie kehoupuorei vor di zhapu hanu kekrothokelieko, Khrista za nu kenei se nieko kelushüya, tsiu Krotho za nu rei u nei di nieko peteko zeliewe. Ciezü Junior CE tsali kehou hau nu uko choir tsüphrümia 62 mu zhapu kekreikecü nu kere di nu zhapu chüshüketuo mia 91 keze Niepuu zhapu chüshütuo. Zhapu pete geinu Ukepenuopfü bu zapuzayie chülie. Tsiu Niepuu rüsuokeler pete bu theja kezha ngucie kecü u kecha we. Tsie choir memberko bu lerlietuo, mu süsie Eno Khrietuolie Sorhie bu tashü di uko mechüu keze, tsali khu 222 hau chüpie Kepenuopfü tshelietuo, mechü tsali chülieta liro, ketho die kephrü mu uko la kecha chüshüketuo, Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor bu puotei selie situo. Tsali khu 224, Jisu u ngumezhie tsü. Uko sie thalie di Niepuu tselietuo khe. Jisu u ngumezhie tsü, suopie kide chü shi. A kedipuo kemhie, ro tse kekra die shi. Ro a peto luwaya, a bu rülilieya. Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie we puo kela puorei chü, sü pie chü kezhako ki rei sü, sü ki rei sü. Kijü tuo se kemechü kelie chü, chükelie chü. ngukemezhie we kro kela puo rei chü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, süki rei sü. Kijü nu se kemechü, kelie chü, chükelie chü, a kejo kengu ki rei leya zo. A menga kecü pete ki zha, nie kro za tse zote, Jisu za tse pezha, liecie. Jisu ngumezhie tsü, puo kezhoko tso. Kehou kere se u la, süko kelalieya. Teigei kelhou kevi nu, se u tsüshülie me. Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie we puo kela puo rei chü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, süki rei sü. Kijü nu se kemechü, kelie chü, chükelie chü, a kejo kengu ki rei leya zo. A menga kecü pete ki zha, nie kro za tse zote, Jisu za tse pezha, liecie. Tsaliko ku 150. Tsaliko 150. Jihova tshelie. Nie Jihova tshelie, puo kemesa chü nunu Ukepenuopfü tshelie, puo kekuo keba teibu nunu puo tshelie. Puo mhatho kezhako la puo tshelie, puo kezha ze di puo tshelie. Kecükhu di puo tshelie, luo, kekhu mu harp pe di puo tshelie. Tambourine, vü, tsiu u dohuo di puo tshelie, puo rhü kechü u bu pe mu luo khu di puo tshelie. Cymbal kejo pie puo tshelie, cymbal pfhechü kemeyie se pie puo tshelie. Keha kenyi pete bu Jihova tshelie, Jihova tsheliecie. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba hieko Puo, n theja keviko la kethezie pie n tsüya. No japie n kehou nu shüshü. No n theja kevi pie n nuonuoko, hie khriesarü kemedzüko tsüshü. Uko bu Niepuu, u pfhe ha se di n zhapu chüliekevi, bazanyako se di n zhapu chüliekevi, mu siro u theja u mhaphruo se di nu n zhapu chü morosuokecü le phra lechie, mu no japie u ketsü theja se di n zhapu chüketuo nunu nyi di nu, uko bu uko dojü chü vor, mu tsie ha, tsie zhü, no japie u ketsü mhaphruoko se di n zhapu chülietuo kezhüko la n pezie we. Voketa teiko nu n ki mehi melo vorte, kevi keshürho theja mengu, puotei bavüdo hauha se di n zhapu chülieketuo merü di n za kie vor. No hieko kecha rünyüshü, uko bu vi sorho ba, uko bu mhaphruo kevi hako se di n zapu chüliekevi tei khashü, siro tsiezhü bavüda hauha rüguo ze vor tsokeshü la n pezie we. Kekhrie Niepuu, n nuonuoko, n kepelemiako, vor di n kerüsuo nu kekrotho di nu, hie siezemiako ketse nu n zapu chüshütuo kezhü hakoha rünyü di nu, n za tshenyü, n rüsuotuo, mu Niepuu, hanie ha chü kethepfushütuo di n phi nu lerliete. No kerieu chü di, hieko chatha mu hieko ze baliecie di n ki chazhie. Hieko bu Niepuu, diebo kemhie di nu, seeking the truth, ketho pfhükelie, haha pie hieko theja chücie. N ketse pfheko rünyü di nu, ketho sü kedipuo shikecü, si tuokelie chücie. A Niepuu no, hieko khrie, hieko ngumezhieya, mu ketho pie hieko pesi pengushü, hieko bu hauha theze pfüliecie. Sidi tsiezhü teizizha hanu zo shierei, hie ruopfü hauha ketso kemia lalie, sidi n kepele kelhou nu lhou kechülietuo kecü pie hie dojü chükelie chücie. N thejako la n pezie, hieko kelhou hie zhapu mhatho pete pie n dzie nu shü, n bu kerieu chü di, mia puopuo kecü rüguo rükhieshücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Niepuu die se kezashüketuo Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, puo bu share puoteiu selietuo süsie, tsiezhü compere chüshüketuo Eno Khotuo Rhicha, Associate Pastor, puoteiu keyie pie puo tsükeshü chülietuo we. Christianity Today magazine se kepar, tsiedo kinu se kepar thuyie kesatho nu, The Return of the Hymn. Uko keze di, kehouki nu ketse tsali chü dieliekevi, tsali da nu tsali chü bayakezhako, kehou nu thie hako se pekra mu hako se di keli vorzhükecü dze puo pu mu thushü. Hau nu pushükecü kepelemiako thiedzü, kepele teiki mha kere ze kesekecü teiko nu, u keneiko nu, kepele chülie kerie themiamiako kikemhie di, ketse tsaliko thu se par shikecü. Mu uko dieliekevi tsali da nu tsali chüyakecüko dze pukecü. Hakoe u kepele tsa la ketho kerhei die nunu se par di thu se tuokecü. Themia u kepeleu pie keliyakecü. Se di kepu mu thie kehoukiko nu ketse tsali kezivi kekra parzhükecü donu zo shierei, thie dieliekevi tsali da hako le kemeyie hako pfhü la di kehou nu vorzhükecü dze pu. Ketse tsali isü liro uko pete rei concertko le vorya. Cüzhü vorkeba uko mia kicu concert hau a keneitho morei tsü teiki vo concert tsünu mia ketsali rünyükecü a keneitho puo ikecü u dzü ki ba di u sie petielie vituo si. Morei uko mia kicu tsali tsü a keneitho, a tsali rünyü vorkecüko donu, tsali hau a keneithoyakecü tsali puo u dzü ki ba, u nou ki ba di u rüchütuoyakezha tsali mia pete rei puo lelie mecie. Tsali, ketse tsali music isü liro, ketse tsali ha themia tesüpie u kenei nu rei chülieya. Themia tesüpie nuhü nu rei chülieya. Themia tesüpie nupfhü nuyie nu rei chülieya. Sikecü la themia u nou suolie, u nou suolie, u nei molie ro tsali kropuo rünyükecü. U nei bakecü teiki tsali kropuo rünyü pekreikecü. U nou mehü bakecü teiki kepele nu thepfu u nei bakecü teiki, morei kepele nu thachü meku bakecü teiki tsali kropuo rünyü pekrei, morei u rüchü pekreikeshü nyiyakezha. Tsali ha themia tesü keyie pie themia transport chüpie themia bu Ukepenuopfü penuokuoliekevi, Ukepenuopfü ketsikevi, rükraliekevi, rünyü lashüliekevi, meho lashüliekevi, themia kelhou nu ketshe tsali, Ukepenuopfü kerüsuo tsaliko puo kekuo, haikecü bakecü uko rei pete sü rükra ba mecie. Hau la nu uko themia u pfhe u die se di u kenei pu hulie lhota liro, ketshe tsali chü par teiya. U nousuo pu hulie lhota liro, tsaliko chü par teiya. Morei u kekhrie kezemia huo, thenousuo, tsetsa, morei kenei nu ba liro, u thau ki sü ze di, ketshe tsali, morei tsali keziviko, kiepie huoniehuo tsükecü, dedicate chüpie huoniehuo tsükecü tei baya. Peter Kreeft, theologian mia puo, puoe pushükecü, teigei tsaliko ha, tsali rübei zo mo. Rünyü di u theguo chü bayakezha tsali rübei mo, derei süthorkecü, puotsa puo la nyikecü, mu u Kepenuopfü kemesau se di keli bayakezha, teigei tsali u ngokecü mystery, u ngokecü haidi bakecü dze pu. Themia kro puo vo di, zie mho ngukecü dze rei, vo teigei kevo dze rei pukecü siya. Paul zo shierei puo teigei vokecü dze pushü. Mu hakemhie di teigei Ukepenuopfü Ruopfüu themia rüchü di teigei se di themia pengukeshüko dze se rünyüshü, u leshü mhathoko phrüshü liro, tsali ketshe ha puorhi kreikecü. Kijü nu rünyü bayakezhau ki rünyü vikecü, u neikuokecü, u rhie u chü kethepfukuokecü, sü die se voryakezha, uko sü ciemelie siya. Music, isü liro music se, ketshe tsali se, themia kelhou nu die kerietho-u idi pureiya. Mia kro puo pukecü Ukepenuopfü sietse nu tei mu kijü chükeshü, uko Keriekitho leshü nu phrütuoyakezha hakoha, Ukepenuopfü ketshe nunu tei mu kijü chükeshü kezie bu parlie. Di puo die nunu chükeshü hakoha, ketshe nunu Ukepenuopfü chüshüliekecü mia kro puo sidi pureiya. Mu ha la nu music se, ketshe tsali se, themia kelhou nu first language idi purei tuoya. Bible nu mehoshü liro teigei isü liro, ketshe tsali chü di Ukepenuopfü rüsuo bakecü concert of praise idi puya. Teigei dze uko pete u mhale nu imagine chüshü, uko bu sü leshü, u mhale nunu le petashü liro, choir puo tsali chü bakecü, thepfhe vi se di, themia, kijüu themiako, kepelemiako vo di, ketshe tsali chü bakecü, uko pete rei sü u dzü ki vorlie vi mecie uko imagination nu. Mu hau nu mha kerükrie kezhathou liro, hau kepfhekru bakecü, harmony-u bakecü, uko teigei dze, teigei ketshe tsali leshü ro hako uko dzü ki vor kerietho mecie. Apostle John, puo Johan puo pesikeshü thuthe 5, hako nu teigei ketshe tsali chükecü dze kro puo puo pushü. Khusokhu 9 nu sidi uko tsali kesa puo chü, no leshü chüu pielie sü, mu sü zasiko lhalie sücü zo, n dukhriwa mu n zie pie Ukepenuopfü la thinuo nunu mu die, tsiu themia mu seyie pete nunu mia rhaliete. 12 nu, tsiu tsali chü u rhie chü di, dukhrikewa tekuonuou kekuou, mu kinyi siro mhasi mu kekuo kehuo, tsiu therhu mu zayie, tsiu thetshe ngulie keshüu we. 13 nu, kediba gei kebau mu tekuonuou bu telhe kechachie, thetshe, tsiu therhu, zayie mu kekuo chüliecie, sitse khunuo kerhei dieko sie Amen isi, mu pehüko zerepfü zhülie di rüsuota. Hakemhie di uko pesikeshü leshü nu mehoshü liro, Ukepenuopfü rüsuokecü dze, teigei ketshe tsali chü di, Ukepenuopfü zayieu pie sie bakecü, Ukepenuopfü tshe mu rüsuo bakecü ketshe tsali hakoha ngulieya. Teigei ketshe tsaliko Jisu Calvary geinu la kemezhiekeshü, sia di rheila siekelie kijü rhakelie, Jisu kekuo kezhako se di kelikecü. Seyie pete vor di keze di Ukepenuopfü rüsuokecü, die puo, pfhü puo chü di, kepfhekru kenu rhe, kepele nu u nei di Ukepenuopfü rüsuo bakecü, teigei haikecü Ketholeshü nu thu se tuokecü uko ngulieya. Thie kijü nu uko mehoshü liro, kijü nu tsopfü mha kere kekra themia kelhou nu ba. Kechükenyü u pie mesikecü mha kekra ba. Nousuo mhidzü themia chupfü tuokecü mha kekra ba. Derei teigei hako pete Ukepenuopfü chü kediwa tuokecü dze pushü. Mu kiderei teigei concert sünu baketuo, kiderei u nei tuo si. Uko ciezü vor di concert puo nu ba, teigei rei uko concert puo nu keze ba di tsali chüketuo. Mu teigei concert hau nu themia keze kesuo ba salie lhote, seyie seyie kengumecükecü ba salie lhote, keze puo chü kenu rhe kekhrie kengumezhie di sünu Ukepenuopfü rüsuotuo. Mechü, worthy is the Lamb idi kiepie Ukepenuopfü tsali chü, zapu chüketuo. Handel Messiah nu uko hau rei se di tsali chüya. Teigei uko kelhou we concert puo ta liro, teigei uko kelhou we Ukepenuopfü mhodzü nu puo ketsi kevi kezhako se di puo rüsuokecü concert tei puo ta liro, thie uko concert hau la uko kese dojü, tsiu concert hau la nu uko ketse tsali kezivi chüpie Ukepenuopfü rüsuoketuo la uko dojü chü bata zhü mo me? Ciezü uko khriesarü Junior CEko uko tsali dojü di concert puo chüpie uko mhodzü nu uko bu ketse tsali keziviko rünyülieketuo thanu ba. Teigei uko pete concert sünu tsali chütuo. Uko pete sünu Ukepenuopfü rüsuotuo. Uko pete, uko kelipie Ukepenuopfü zakie mu Ukepenuopfü rüsuoketuo tei puo vorzhie mu hau la nu uko pete rei u kenei tei Ukepenuopfü rüsuokecü, kekuotho Kepenuopfüu ze di di baketa tei hau nu uko ketse tsali chüketuo tei puo uko ki vor phretuo, mu uko pete rei ketse tsali tei hau la tsa uko dojü phrelie zhüwe. Thie kehou thau nu uko kijü nu mehoshü liro, teigei ngu thenyü sie mo, teigei keneiko pushü liro ketho kemo kemhie kekreilamonyü kijü nu ketsopfü mha kere, kezie kere, kemezhiekecü thuo chüpfü ba. Derei Ukepenuopfü die nue pushüte, puo khunhie puo uko ze vo di uko bu puo mhodzü nunu ketse tsali chü di puo tshe puo rüsuotuotaketuo uko hako leshü liro, Ukepenuopfü thezie di uko kelhou hau pevo zhüwe. Ciezü uko vor di puotei hau nu kesekelie, ketse tsali kezivi, mhaphruo keviko se di u khriesarü se Ukepenuopfü tshekeshü, uko pete rei teigei Ukepenuopfü ze di Ukepenuopfü mhodzü nu concert nu tsali chü baketuo rükra kesashü di kethezie rei pie Ukepenuopfü tsü, u kelhou nu u kese dojü pevi salie. Thachü kepele kelhou nu mekutuoya liro, u kepele kelhou sü rei chü perhei pekuolie. Mha huo u thachü huo u kevü kebu tuoya liro, süko nu Ukepenuopfü ze di ngukemezhieu pfhülie. Keze kekhrie kengumezhie kenourhei di uko ciezü concert tei hau peba. Tsiu siro u pie kemesi, kijü nu tsopfhüko la nu u nou kemezhiekecü, kephouma la nu u pie mesi, haidi u kelhou nu tuoya liro, süko pete khapie Ukepenuopfü mhodzü nu, Ukepenuopfü Calvary phi nu shüwa di, u pepi kesa, u dojü kesa di ketse tsaliko rünyükecü rübei zo monyü, u melou nunu Ukepenuopfü rüsuo, mu khunhie puo vo teigei Ukepenuopfü ze di, Ukepenuopfü rüsuo di ketse tsali kezivi hako chütuotaketuo rükra kesa di kethezie pie Niepuu tsü, mu u kelhou chü kesa pie Niepuu tsükelie tei puo chü khe. Niepuu pezie. Music concert tei hau nu, u kehou nu khriesarü kemedzüko bu tsali kehou tei hau nu tsali thenie se zhapu chüshütuo. Choir tashüketuoko liro, Eno Khrietuolie Sorhie, Eli Vimethanuo Rutsa mu Eno Yievisier Khezhie. Baza se zhapu chüshüketuoko liro, Tati, Eli Mengulhounuo Kire mu Eli Keduosenuo Kire, Tetu, Eno Menuolekuo Kire, Piano, Eli Keneisanuo Suokhrie mu Eli Vizovonuo Mechio, Cajon mu Tambourine, Eno Jesse Khrietuo Kire, Acoustic Guitar, Eno Keneisesher Mepfo, Bass Guitar, Eno Khriezer Belho, Beatbox, Eno Neizokielie Kratsücu. Tsie baza 100, tsali kehou tei hau nu baza se zhapu chüshüketuoko bu, Jisu ki ketuo mene phi tsali hau se zhapu chüshütuo. Choir bu kelishüketuo kerieu, khise gei kenei, Natalie Sleet bu zokeshü tsaliu, Eli Vimethanuo bu tashütuo. Choir ki rünyü lalieketuo, A Mengu, Stain Bethel bu zhokeshü tsaliu, Eno Yevisher Khezhie bu talashütuo. Miali pfhe, A Rübei Kelhora, Mozi Lister bu zhokeshü tsaliu, Eno Thejavir Tsikha bu kelishütuo. dzü kezei chü, tei kezei nu tuo sie lho tha ru. A mezhie melota kekhrie Niepuu no a khawa hie no. A dzie teshülie di no a ze vo moro, a we dzüta rei si lho. A ze vo tsoshücie, a rübei kelho ra. Kedimia puo mhie di kikezha nu lhou, mha kevi khe a vie chülie rei. Kijü nu a rübei thedzüku kecü kelhou mengulie molie. A dzie teshülie di no a ze vo moro, a we dzüta rei si lho. A ze vo tsoshücie, a rübei kelho ra. A ze vo tsoshücie, a rübei kelho ra. Mia 80. Jisu kekhrie sürei süthor. Thomas J. William bu zhokeshü tsaliu rünyü lalietuo. Uko choir ki tsali se sa rünyülietuo. Niepuu a kuo pfheu, Caleb Simper bu zhokeshü tsaliu, Eli Vimethanuo Rutsa bu ta lashütuo. Yemba Ale Alleluia, South African mia ketshe tsali, Maurice Mondain-ko arrange chükeshü tsaliu, Eno Khrietuolie Sorhie bu tashütuo. A bu rei theja nguliecie, A Me üsü zokeshü tsaliu, Eno Khrietuolie Sorhie bu talashütuo. Music director chükeshü, Eno Khrietuolie Sorhie. U khriesarüko u kese pevi selie di, zhapu chü pevi seshü di, uko pete bu theja ngukelie la nu, uko pete rei uko kenei nu, jedapie Kepenuopfü tsheshütuo mo. Pete pezie. Junior C Krotho-u, nie kese pevi se pie zhapu chükeshü la, nie pete pezie. Puotei hau nu choir takeshüko mu baza se zhapu chükeshüko, mhatho kekreikecü nu nie mese nu zhapu chü pevi sekeshü pete pezie we. Niepuu kerüsuo zhapu hauha rhu di, nie kehoupuorei vor zhapu chükeshü pete, Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü. Tsie puotei hau nu, mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo, khriesarü kerükako bu chalie chüshütha, mhako kengulieta liro, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, khriesarü kesepfü bu kecha chüshü di kehou bu tsilietuo. Kenourhei di Niepuu thezielietuo we. Kekuotho kemesa Kepenuopfü, kerükrietho Niepuu Jihova, a Niepuu n kekhrie ngukemezhie kiderei zha mu u ngo shi. Hieko chü mu rhei pie kijüu gei süshü di, hieko bu kijü hau gei lhou di, khunhie puo vo di kechachie mu kechachie kedi nu, n ze di ketuo la hieko kese dojülietuo di, no n theja vi rükrü zokecü pie themia nuokecü. N theja hakoha se vor di ciezürei hieko tso lakeshü. Niepuu kiderei n za tshe shi n pezie we. Hieko keze di Niepuu no ja pie hieko kecü. Hie siezemia hakoha kelhou uko mhaphruo uko thejako geinu ciezü. N kedi nu kelhou kenei süko sü metha di hieko nei di hieko teiko pevolietie. Zhapu pete gei n za bu zapuzayie thetshe therüpfü sakelie chücie. Niepuu thie zhapu hauha la nu, ciezü bavüdo hanu, n theja se vor themia kekra chü penyishütuo di, Niepuu u tei u zha u kekuo kekra khashü di uko kedojü hakoha chü vorkecü, no n thuo ja phipie uko tsütuo. Niepuu uko bu thie, u kelhou u mhaphruo se di n zhapu chükeshü kemhie, kijü hanu lhoukeba chie, uko kelhou bu kechü tsali kezivi puo chü di, mia nu va pemvükelie, mia chü penyikelie kelhou lhou zo thalieketuo la, a Niepuu no ja pie ciezü zhapu nu, kechü nu shierei bazha kese nu rei, u thetse chü di n zhapu chükeshüko pete tsücie. Niepuu n pezie we nuonuo themia haco ha de puo bu vor di hieko bu ciezü, n zhapu hanu kekrotholiete, no n thuo ja pie keler peteko tsü di, hieko kenei chü kesashü, hieko kekuo chü kesashü di, hieko bu n ze di hieko tei pevokelie bavüda hau ze di, kepele nu kekuo kekhro kesa ngulie di tuo la parkelie, n theja pie lerkelie peteko tsücie. Niepuu hieko vor di n za nu kese kengukelie, n zayieu la hieko kishükinyi, no pie hieko kecü nunu kediyo puorei se la vor di, n mha bu nu kengushüte, no n theja hakoha lielie di, se di n kedi lietho chü kevo nu, n zhapu chü pezha pechasakelie chücie. Niepuu mhatho chükelie, therie nu thela ketso no hieko ze ba di hieko ja pie hieko tsükeshü la, n pezie. Niepuu no n thuo hieko miapuo kecü khruohishüte, hieko bu n theja hakoha se di hieko nei di la hie kitiekinu vokelie chücie di, mhatho chükelie pete la kethezie pie n tsü di, Jisu hieko peteko rhakelieu za nu, kerükrietho Niepuu Jihova n ki mha hako cha mu, hieko mezhie meloshüya we. Amen.